Se séparer d'un être aimé ne se joue pas pour l'essentiel, dans le fait de le quitter ou d'être quitté. Se séparer, c'est découvrir paradoxalement l'espoir insensé et sans cesse inaccessible d'une relation nouvelle, autre, différente. Le plus douloureux pour moi n'a pas été de te perdre, mais de renoncer à l'espoir fou que tu reviendrais, que tu m'appellerais. Car plusieurs mois après ta décision, cet espoir ressurgissait, tenace, obsédant, impérieux par instants, parfois léger comme un mirage, d'autres fois lourd et pesant comme un ciel d'orage. C'est au petit matin, les yeux encore fermés, que je m'entendais dans mon corps faire des projets, croire en un morceau de rêve à vivre encore ensemble, imaginer que le téléphone allait sonner, que tu allais arriver, vivant, présent, que notre accord serait à nouveau intact, entier, et à nouveau émerveillé, comme il le fut si souvent. C'est après ton départ que je t'ai porté en moi plus intense que jamais. Te quitter n'était pas très difficile, tant que je pouvais garder le sentiment de ne pas t'avoir perdu, tant que j'avais la certitude que nous n'étions pas allés, toi et moi, jusqu'au bout de nos sentiments, de nos émois ou de nos plaisirs, tant qu'il y avait encore un possible, même un seul brin de possible, une caresse sur ta joue, ta main contre mon ventre ou un clignement d'œil. Je me souviens que tu magnifiais la banalité, les minuscules événements qui auraient pu passer inaperçus ou se perdre. Tu étais gratifiant pour les petits riens qui auraient risqué de s'évaporer sans laisser de traces, et que tu recueillais avec une infime gentillesse, soulignant la qualité d'une couleur, le mouvement, le contraste ou la fantaisie d'un paysage, le positif d'un être ou d'une maison. Tu savais recueillir les ombres palpitantes d'un instant, ailes de papillon immobilisées entre deux mouvements infimes du temps, avant qu'ils ne s'évaporent ou s'égarent, se perdent à jamais. Je ne sais pas si le cœur est le siège de l'amour, le moteur ou l'usine à sentiments que décrivent les poètes. Ce que je sais aujourd'hui, c'est qu'il est bien concerné par tout ce qui touche à l'amour. Combien de pincements, de serrements aigus, d'étreintes noires et étouffantes m'ont saisi depuis que tu m'as quitté. J'ai besoin de réfléchir, de prendre du recul, de trouver un autre chemin de vie sans toi. Depuis le jour où tu m'as dit au téléphone, où tu as tenté de m'expliquer longuement sans que j'en retienne une seule bride cohérente, que tu ne viendrais pas aux vacances prochaines, ce jour-là j'ai cru imploser, quelque chose éclater et en même temps se rétracter, se dissolver, là justement dans ma poitrine au niveau du cœur. J'ai bien senti à ce moment précis que là se tenait l'amour. L'amour en colère comme l'amour mendiant, l'amour scintillant comme l'amour heureux. Je pressentais que je te perdais, et je ne voulais pas le croire. Comment vivre sans toi? Comment ne pas me rétrécir, m'amputer, me lobotomiser sans ta présence, ton regard, ton rire ou ton écoute? J'ai pris durant cette période d'errance plus de décisions que dans toutes mes vies antérieures. Je m'appuyais pour les prendre sur une phrase toute bête qui avait le don de renforcer mon incohérence. Cette phrase idiote et nécessaire était à peu près la suivante. Bon, puisque c'est comme ça, je vais, il faut que. Et je prenais la décision de ne plus t'appeler au téléphone, ou celle encore plus difficile, de ne plus accepter un seul projet de rencontre avec toi. Et puis l'instant d'après, j'oubliais tout simplement. Je renonçais sans même le savoir à ces fausses décisions trop irrémédiables, injustes. Je les oubliais sincèrement. Je veux dire que j'étais incapable de me rappeler que je les avais prises fermement, inéluctablement, à jamais, tant était mon grand ressentiment. Je renaissais à chaque élan vers toi, puisque chaque rencontre me confortait dans le désir de te revoir, chaque éloignement dans celui de te rejoindre, chaque mouvement de l'un ou de l'autre réharmonisait l'univers et donnait à la vie sa pleine raison d'être. Je n'embellis pas notre relation, je tente de la dire au plus près de son réel. Serait-il plus juste de dire au plus proche de mon intime? J'avais cru qu'il me suffisait de t'aimer pour te garder à jamais. Au réveil, j'ai bien entendu que c'était moi qui te quittais ainsi, renonçant à l'espoir de ton retour. J'étais libérée, non plus ignorée, rejetée, mais déposée aux berges d'une nouvelle vie. Je retrouvais le droit de vivre,